ka mabuti. Ayun pa oh. Ayoko yung nakikik. Yeko pa. Nasa gilid. Ayun talaga. Ayun oh. Ayun oh, hindi nagkikis. Ang kikis yan. Ito ulamin natin, bilis. Ito yung nagkikis. Ayun oh, yung tatlo. Ayun oh. Kaya mo ba? Ay, ito. Aray, aray. Aray, aray daw. Aray, ang crab. Ayun. Ayun, ayun. Diyan lang nagala. Ayun, ayun. Eko. Ayoko yung makikis. Ayaw daw nagkikis. Eh, bakit? Paano si... Ayun po.